Sibambe mnqongo ibambe nsundu eyotshona malanga kanjani ezofaka uzatsho posithi sinyangwanga umawele siyangena kwenjenje sizothula ibotyo injalo njoku sikhahlela kwikumkani zezwe lakowethu iinkosi izibonda onozithetyane amaphakathi akomkhulu indlantloko zamakhaya bantwana bethongo sithi makube chosibele buthetha ubumnyama kuvela ukhanya inkulu odadobawo omafungashe siyabulisa ukwenjenjalo umlisela nomthinjana ngumakhaya kwakamzamba umntwana ngumngqongo luntsundu sophitsha umgudu unxeko uzondantshaba ezingazumenzanti inkonjane emnyama ephapha emafini ebuyizwa fele ekhaya ngolesibini namhlanje ngolesibini wokuxoxwa sihlalutya amathongo injalo njoku siyawahlahluba xa sithanda siye siwahlahlube xa sithanda loo mathongo lawo mphulaphula evukani community radio sasitshilo ke sathi uqalapha kule nyanga kaCanzibe iyaba nguMeyi ke lowo siyawube sibe kanti uba ukhungwayo sidibana naye ngolwezibini uJwarha Mtika umazaleni iJwarha lasematshajwini eli sele khona kwela cala lingaphaya nguye kanye siyawuthi sibe kanti sincokola naye mphulaphula kolusuku namhlanje camakho uJwarha camakho Mtika camakho umazaleni Camakho Nqongo maniqale ndithathe lithuba tata ndizibulisele kuwe apho emaqhosheni ndenzana kanjalo kubo bonke abaphulaphuli bevukani kwiSouth Africa kweAfrika kwihlabathi liphela nakuzo zonke iinkundla zokukhanya nakuwonke amathongo okukhanya ndithi makube camakho kubele kube chosi mabuthethe ubumnyama vele ukhanya camakho ba umazaleni kwekho siyakwamkela ke nathi ngokufudumeleyo enkqubeni kulo olu usuku lanamhlanje mphulaphuli sihlalutya amathongo ndiyacela ke ngoba siye sava izikhalazo zenu bakaba hayi lo lesithathu ba umazaleni ixesha lakhe libalufitshane saqonda masilungise size ngolezibini ndiyacela ke nani sisebenzisane ndicela ulishwankathele nje iphupha la kungasosele awuthatha imizuzu emibini uya kwemithathu nje xa imizuzwana nje i-30 seconds uya phaa emzuzwini noko ndiyakulixolela kodwa nethi bemibini imizuzu selininzi gqithi khona ukuze nabanye babe kanti bazolifumana ithuba lokuba ngaba bazibuzele sihlalutya amathongo mphulaphula namhlanje molweni ekhaya mna tata Msasazi ndicela ubuza ndiphuphe kukho umntu ungathi uyeza but akade ngene apha ekhaya lo mntu ingathi ukhonkotha zizinja lo mntu ke ndiyambona yena but ingathi akakwazi ungena ukhonkotha zizinja kodwa ke into endimangazayo apha ekhaya akho zinja ndicela ubuza umbambile bamazaleni bamazaleni alright icon ndimbambile Msasazi okay Msasazi kukho umntu apha Msasazi uyandiva ndiyakuva ngoku ndiyakuva ba uJwarha ungaqhuba tata ndiyavakala yes ndiyakuva kahle okay Msasazi into enzekayo sendiyalihlahluba ngoku camakho kukho umntu phaya ekhaya ongasekhoyo lo mntu lowo ngumuntu ongutata wasweleka ngendlela engaqondakaliyo lo mntu lowo wathwetyulwa lo mntu ngoku uzama indlela yokuya phaa ekhaya ngoku yiloo nto ethwetyulwa ekhonkotha zizinja zaphaa ekhaya nangona sithi yena akawuchane kakuhle umcimbi lo wezinja phaa ekhaya ngoku ke nguloo mntu lowo ke lowo phaa ekhaya lowo camakho Msasazi camakho ba umazaleni 0738491740 camakho Msasazi ngicela undibuzele apho kutata ndiloko ndiphupha umlambo cha ndiyoyika ungena kuwo lo mlambo lowo inabo lithetha ukuthini camakho ba umazaleni Msasazi inhlambululo leyo funeka ahlambulule funeka aye kwindawo angahlanjwa kuyo zikhona izinto ezizavela ngoku ezo zinto ezo zisithwe zizinto ezithile ezimombathileyo zobumnyama ngoku khe kwasuka ezo zinto ezo kuzawuqala kuvuleka izinto kubonakala indlela ebheka phambili camakho Msasazi camakho tata masive kweli cala molweni ekhaya Msasazi ndiyabulisa evukani ndibusa nakutata ndiyacela wethu utata akhandihlahlubele eli thongo xa usoloko uthonga iihagu zingaphandle kweyadi bengazizawungena xa sezilapha ebaleni
Ngoku ndithonga ingathi ziihagu ezindala, iimazi neenkunzi. Yatyhoboza ehokweni le yamazinki. Ndisajongile yase ngoku kwangathi kuphuma umntu okrwelekileyo ophayo kulo mzimba ongentla. Uqonda kutata, ndiyacela khandicacisele uthonga bathethe kutheni Camagu. Alright, Camagu mama, uthonge yakho uba umazaleni. Masize kuwe tata. Camagu tata. Msasazi, into enzekayo njengoba ethi umama mandimhlolele lithongo lakhe. Xa into enzeka msasazi phaya ekhayeni, ukhona umuntu owayenesithwalo kungaphambili phaya, wayenesithwalo phaa ngaphambili phaya lapha ekhaya. Bangagqibela ungabinayo emayo, lo mntu lo akasekho yena. Ngoku yonke loo moya ke ngoku iyatyhoboza, iyamosha phaa ekhaya. Camagu msasazi. Camagu, right. Nkosi kakhulu uba umazaleni. 0738491740. Sihlala utya amathongo. Sawahlahluba injani nje kumolweni ekhaya? Molweni tata uMakhaya, ndicela undibuzele apha kutata uba eli phupha lithetha ukuthini. Ndiphupha sihlele eplatini nomakhulu wam, kungene utata omkhulu walapha ekhaya. Angene ephethe imali engamaphepha. Le mali anike umakhulu wam i-30 rand. 30 rand ingamaphepha, le mali ziyi-200. Enye athi mandize sizoyibala, ingathi siyibale ke ngoku le mali. Uthe kusenjalo sabala le mali kungena umama walapha e-next door. Athi yho, ndafika kakuhle, aboleke imali kumakhulu. Ndabe ndisothuka, ndicela ubuze elo phupha. Le mali ngamaphepha ziyi-200 ne-100 rand. Enkosi. Camagu mazaleni. Msasazi, iintlahla zabo phaa ekhayeni zivulekile, zikhona iintlahla phaa ekhaya. Xa ikhona into emane zivala, imbangi uba loo nto leyo zivale, kukho ingwevu ethile yapha ekhaya esengaphandle kwamaxhanti okanye esengaphandle komzi efuna ukungena apha ekhaya. Zonke ikhe yangena ke ngoku laa ngwevu le, zonke izinto zizawukhululeka. Kodwa zona zivulekile, kodwa zivuleleke zisabophekile. Mabalungise ezo ngwevu ezo, loo ngwevu le ingene. Camagu msasazi. Camagu mazaleni. 0738491740. Molweni ekhaya. Ndicela ubuza msasazi apho kutata, ingaba lithetha ntoni iphupha loba ndiphuphe ndilele nomakhulu wam ongasekhoyo, elele emondlalweni wakhe lo wayekade ethanda ulala kuwo ngelaa xesha wayesaphila. Wayethanda ulala phantsi ke, wayengadibani nebhedi. Ndibe ndilele mna kulo wam wondlala ebhedini yam. Ngelinye ixesha ndiphinde ndimphuphe mhlawumbi ephunga, sihleli sobabini apha endlini enkulu. Ngelinye ixesha ndimphupha endenzela ukutya. Ngelinye ixesha ndimphupha endipha imali. Ngaba wonke nje la maphupha athetha ukuthini? Akasekho yena. Alright, thonga umakhulu wakho ongasekhoyo, maxa wabo umthonga ingathi ulele apha emondlaleni, ingathi umpha ukutya, umpha imali, njalo njalo. Intama ukuthini mazaleni yonke le nto? Camagu tata. Msasazi, umakhulu phaya ufuna ukwenzelwa imfanelo zakhe phaa msasazi. Ziimfanelo zakhe, yiyo loo nto lena avela qho kangaka. Akakanzelwa iimfanelo zakhe. Camagu msasazi. Alright. Yebo mazaleni, uthi lo xa uphupha ukhonya mozilana enziwayo ngamakhwetha, uyakhonya ngokwenzani, okanye uphuphe ibhuma, ingabi ithetha ukuthini naloo nto? Hayi, ngalawa mna ngaba mazaleni. Hayi, kodwa Ngawakho lawo msasazi, ngawakho lawo msasazi. Ngawam la. Hayi, mandimhlangabeze, ndimhlangabeze. Awabamba straight futhi ngoku uyazazi into zakho. Hayi, into yam ngoku. Hayi, mphulaphula, mandikunike apha. Xa uphupha into ezinje, uphuphe ibhuma, nokukhonya ke kusenokwenzeka into yokuba ngaba kuntama loo nto into yokuba ngaba ungumntu onobizo. Kwauba uthi uphupha ibhuma, into ebubhuma, okanye uthonga usesikolweni, okanye uthonga into ezidibene nemilambo, loo nto intama into yokuba ngaba ukubizo, ungumntu omhlophe. Siyicacisa ngqo ke apha enkqubeni into yokuba ngaba ubizo olu, okanye xa sithi ungumntu omhlophe asisoloko sibhekisela phaa ebugqirheni ungangumntu omhlophe, ngoba kaloku izinto ezi uyazibona. Andiyicibanga amazaleni?
jwarhuphi nangoku. Alright. Camagu sasa. Alright, masikhangele ke kwelinye icala. Okay bomazalena, okay uke wandahleka, masikhangele omnye umphulaphula ungena esithini na kwelinye icala. Camakho ekhaya molweni. Alright, maniqala apha emnxebeni, maniqala apha emnxebeni nakwengena kapha. Molweni ekhaya. Camagu baba Zaleni. Molo tata. Camagu. Ithonga ingathi ndikuronda noronda usethafeni. And then sibabini apha phakathi kubekho umama omdalayo usemva kwecala umile pha umakoti. Ngoku ingathi ndiyoyika ukuphuma kuloo ronda. Ekusenjalo kwafika ootata ababini, utata omkhulu notata. Bafika bema kweli cala lotata. Xa ndithi ndifuna ukuphuma ke ngoku ndijonge kungamathi umama mandiphume, ndiphume ke nyhani. Ndiphume, uphuma kwam ndibaleke ngoba ndoyika abatata babini. Ndibaleke, ndithi ndisabaleka ndinyuke indawo ebunzasa so. Xa ndifika ndisondela kweli qaqa, apha ngaphezu kweli qaqa kuneebhuma zintathu, kwezi bhuma kuvaliwe kuzo zontathu. Ingathi kuvalwe ngamaziko. Yes. Ndithi xa ndiya ndisondela nditshone phantsi kweli qaqa, ndifike ndingene phantsi kwamatye apha. Ingathi kunomntu ohlayo ophuma kwezaa bhuma. Ngoku ndoyika ukuthi mandibone lo mntu, wabe sihla lo mntu. Xa esuyehla lo mntu nditshone phantsi kwala matye, ndikele ngala matye. Jonge phaa ezantsi, xa ndijonga phaa ezantsi kunezinto ezintshe ezoqhwe kakuhle Camagu. Bomazalena unambuzo phambi koba okay, ungabeki phantsi. Kumphulaphula. Bendizawubuza phaa kutata uba ingaba ikhona enye indawo babesuka kuyo phambi kokuba bahlale kulaa ndawo bahlala kuyo uzolidala wabo. Yes. Ikhona tata indawo nanikuyo ngaphambili phambi komntu ezohlala. Ikhona indawo endandikuyo ngaphambili kodwa ndazokwakha kule ndawo ndikuyo. Ndizokwakha kwaSemi ndandisukele eUkraine. Uzokwakha phi? UkwaSemi ngoku? NdikwaSemi. eWhittlesea. Okay, ndambona uSemi. Alright, enkosi ke tata, phulaphula ereyidweni. Tshini ngumkhaya? Camagu bomazaleni. Uthini utata uthi khona? Uthi ewe babesukele eDifre kodwa ngoku wayokwakha kwaSemi ngapha eWhittlesea uSemi pha. Ndambona uSemi, ndakubona kwaSemi phaa. Msasazi, eli phupha lisixelela into yobana usuka kwakhe ke ngoku phaa utata. Kusafuneka uba aqale ulungisa izinto emva, afake iingwevu. Zikhona abantu basekhaya abashiyekele phaa ngasemva phaa eLedifrey abanesikhalazo ngakuye. Banesikhalazo ngakuye. Camagu msasazi. Natsoke indlela 0738491740 iyawuba ngu-0738491740. Masimbambe emnxebeni. Molweni ekhaya. Molo msazana. Molo tata. Mani khambuze lapha kubhuti lo xa uphupha mhlawumbi umuntu ekuhlinzela ehlinza into engathi yindlulamthi, ithetha ntoni nto leyo lo phupha? Uhlinzela phi? Nto ngathi lo muntu ndimphupha mna ebendigrombeli ingathi yinto engathi ibuyeza kuqala kodwa ethubeni yajika yangathi yindlulamthi, ngongathi ndilindile ndisikhumbe esisisayo mna. Niphi yenzeka phi le nto tata? Kokwenu phi? Ngathi ndisemahlathini kodwa. Ehlathini. Okay. Alright. Okay, wena mama ngumntu omhlophe wena? Seqhawukile bomazaleni nxe sele ebeke phantsi kwelaa cala. Kakuzama umphendula ke tata. Msasazi uba umama lo kuyacaca uba ngumntu omhlophe. Ngoku into enzekayo ke ngoku phaya sisidlokolo ke esiya sakhe sikhutshwayo phaa. Sisidlokolo sakhe esiya sesendlula mithi. Loo nto leyo ke ngoku ixela into yobana isidlokolo esiya ke ngoku ke nesihlwele sakhe esikhulu ke ngoku sesasengetheni. Ngoba abanye abantu banezihlwele zabo zasemanzini ezikhulu, abanye banezihlwele zasentabeni, abanye Yes tata. Bomazaleni.
madoda watshona embonini uMazaleni kodwa baMazaleni ukhona tata? Ndikhona msasazi. Okay, alright ke tata, make sikhawuleze ke sijonga omnye umphulaphuli. Molweni ekhaya. Mandicama kushe kuwe msasazini utata ukhungwayo. Ndingumphulaphula apha ecala. Bendicela ubuza, ndiphuphe ndibona udame amanzi. Xa ndithi makhe ndiyokhangela yintoni la manzi aphuma phi, xa ndibona hayi bo ndibona amanzi aphumayo omthombo. Ingabe ithethwe ntoni loo nto? Cama kutata. Alright, camakho baMazaleni. Amanzi aphumayo omthombo, kukho indaba ezimnandi azawuziva kwezi veki zimbini ukuya kwiveki ezintathu. Ayizondaba zingako kodwa into ezamphilisa nje emoyeni kwezi veki zimbini ezintathu ezizayo. Camakho msasazi. Amakho baMazaleni 0738491740 sikhona kuFacebook amasiko nezithethe @Vani Community Radio. Ngenjalo uye phaa kuVukani Community Radio yakusifumana napha ushiye nje loo nto ofuna uyiqonda iliphupha lakho. Molweni ekhaya. Bendisachaza ke ndaqhawuka. Yes tata. Bendisithi mna eliphupha ndiliphupha nje ingangathi ke lo mntu undihlinzela le ndlulamthi ngoba ibingendlulamthi iqala ibingathi into ebuliyeza elikhupha ezithubeni zamatye kanje kubona. Xa seliseqaleni ndiyibone mani hayi mani indlulamthi le iyashukuma futhi. Okay, ya ebebuza ke uba uMazaleni bangaba ingaba ungumntu omhlophe na wena? Hayi ke andifuna uyiphendula kakhulu leyo. Kutshani uyiboleka kanjani? Alright, kodwa kuyivile xa kucacile ke mama mphulaphuli. Alright, enkosi. Hayi uthi akafuna uyiphendula ke baMazaleni xa sombuza ungumntu omhlophe kaye kutheni. Nezizathu zakhe ke asimazi. Okay. Molweni. Molweni ndlela msasazi. Uthina nomphulaphula apha engqondo. Ndlela kwani. Msasazi bendifuna ndicacisele lapha. Ndike ndaphupha utata njengoba engasekho. Ndiphupha utata endinika amathumbu apha ingathi kukhona ishomi yam eyithi mandiwalungise. So ndinikele ishomi yam, ibuzele ishomi yam iwathini. Ndithi ke kwishomi yam awuyeva uba kuthiwa masiwalungise la Mathumbu. abe utata ngosesendinika inkukhu eseyiqediwe. So ndizama uqonda msasazi wam uba yinto ethetha ukuthini nale ndinotata akasekho naye. Unikwa amathumbu aphinde anikwe nenkukhu ngutata akho ongasekhoyo. Ingabe ithetha ukuthini ba uMazaleni? Camakho tata. Msasazi, imimoya yobumnyama leyo emphazamisayo izenza utata wakhe ngoba ifuna athathe la mathumbu nala nkukhu. La mathumbu nala nkukhu leya ngamathunyelo layo, bamfakela ithunyelo. Laa nto kuthiwa sisilwane uba mayihambe naye. Ngoku ke ukuze akwazi uyithatha bayithumela bangathi ngumzali wakhe uba uyayazi uba uzayithatha xa inguye. Camakho msasazi. Camakho baMazaleni. Molweni Mngqongo notata uMazaleni. Ndicela ucaciselwa. Ndiphupha ubrada wam owaswelekayo. Ingathi kuthiwa ngumngcwabo wakhe. Kuthiwa masizobona umzimba kodwa kandikwazi mna uyombona. Ndiphinde ndibone izihlangu ingathi zezakhe, ingathi ndiyazinxiba kodwa ndithi akange zihlanjwe xa bekuhlanjwa iimpahla zakhe. Ingabe lithetha ukuthini elo phupha? Uyabuza umphulaphuli. Camakho baMazaleni. Msasazi, into endingayithetha umphulaphuli phaya lo athetha ngayo ngasekhoyo ndingalihlola nje iphupha lakhe. Apho wayeswelekele khona izawumane kuvela nje izinto ezamaphupha akhe anjalo angathi acace kakuhle uba kwenzeka ntoni na ngenxa yaloo nto. Camakho msasazi. Alright, inkosi baMazaleni. Molweni ekhaya. Camakho tata msasazi. Phela undibuzele lithongo apha kutata. Ndinentophupha ndileqwa yinkomo. Ngamatyeli ndiphupha ndileqwa yinkomo. Kwenye igame ndaphupha le nkomo yathi ndileqa ndilapha entla kweyadi. Ndilapha entla kweyadi
ngathi uthi gqi usista wami ephethe ubhushu bendileqa le nkomo ndilale ngesisu andijulele lo bhushu ingathi ndiyibetha apha emisipheni. Ekube ndiyibetha emisipheni ke ngoku le nkomo ingathi ifuna kuphuma esiqwini, so udadewethu ayinqale ibaleke ileqe yena ndifumane itshansi mna ndibaleke ndizongena endlini. Ungena kwam endlini ke ngoku isale nkomo iphakamile phaa phakapha kweyadi yambaleka ngamadolo ndisunqula imisipha ndazowela apha emnyango endlini ekhitshini. Ngoku ingathi ngole nkomo bayibambile apha emnyango ngoku sebeyibophelele ngentambo ndifike mna ke ndiyinqumle ndiyixhele apha apha emnyango kanye kulwasekhitshini. Ngaba lithetha ukuthini elo thongo msasazi? Camakho kudala indileqa yona le nkomo qho emaphupheni. Leqwa inkomo emathongeni, ingabe ithetha ukuthina loo nto Camakho uba uMazaleni? Msasazi, inkomo yenkobe leya. Inkomo yenkobe sendamhlolela ke ngoku umphulaphuli. Kukho umuntu ongumama opha ekhaya ofuna utyiswa inkobe. Inkomo yakhe le, yiyo loo nto ikhawuleza ingayowela emndlini enkulu, iyowela ekhitshini. Siyibamba apho ke ngokuba inkobe eziya zezomntu ongumama. Camakho msasazi. Camakho tata, molweni ekhaya. Molweni tata uMsasazi, ndicela undibuzele utata uMazaleni. Xa uphupha ingathi kukho umgidi kokwenu kuyayiyizela. Abanye abantu baphila iveji. Sube lithetha ukuthini lo phupha? Phupha ingathi kukho umgidi kowenu, injalo njengathi kuyaphilishwa apha. Lithetha ukuthini elo phupha Camakho uba uMazaleni? Xa ndimjongela msasazi, ikhona nje ngeke zide zibe ntathu inyanga, ukhona umphanga angawuva azawuva umama womntu amaziyo. Lo mphanga lo akuzukude kube lixesha elide engawufumananga lo mphanga. Camakho msasazi. Camakho tata. Kupha kwingathi apha ezantsi kwebhedi kukho into engathi yimfunkuni, into engathi ngumhlaba omhlophe. Xa ndivuka ngenye imini ekuseni ndivuka ikhona le nto, into engathi yimpehla. Alright. Thethele ezantsi kodwa ke uthi uphupha ingathi kukho into emdaka phaa entla kwebhedi, into engathi ngumhlaba emhlophe. Xa evuka nyhani ikhona le nto. Ufuna ukuqonda inoba yintoni leyo Camakho uba uMazaleni? Ya, zinto zobumnyama ezomsasazi, zinto ezimdaka ezo ezikhoyo phaa endlini ezilandele kuye ezibhalele kuye ngqo. Ezo zinto makazame ukuyisukumela loo nto msasazi phambi kokuba imosele. Camakho. Camakho, licala ibethile phaa intsimbi yesibhozo mphulaphuli weVukani Computer Radio. Bethuna bendicelile singabikho bade kakhulu ushicilelo lwethu khona ukuze sonke sifumane. Molweni ekhaya. Molweni tata uMsasazi notata. Ndicela ukubuza tata, kukho iphupho endike ndaliphupha. Ndiphupha ingathi kukho umntu endihamba naye. Lo mntu ingathi ke ngoku utshona phantsi kwamanzi amaninji. Ingathi ngoku la manzi amdaka, ingathi kukho atlini ngaphambili. Apha ngaphambili kufitshanana. Ingathi ngoku ndiyakhala ndijonga lo mntu. Xa ndivuka uyathetha uphantsi kwamanzi. Ndibaleke, ndisibe kulaa atlini, ndisibele kwelaa cala. Ndicela ukubuza ukuthi ingaba lithetha ukuthini na? Camakho tata, Camakho uba uMazaleni, masimphendule tata. Msasazi, umama kukho umntana okungazuba nempilo entle phaa endlini kungeentsuku zatywala. Ayonto efuna ugqirha kodwa into efuna unyango lwesintu. Kunomntana nje ozawuhlupha nje akuzuba ziintsuku ezingaphi. Camakho msasazi. Camakho uba uMazaleni, imizuzu ngoku masesibe ngamashumi 29 bethile intsimbi yesibhozo. Sobaleka ke kungekudala siyawulungisa imicimbi yevenkile ze sibe kanti siyabuya mphulaphuli siyaqhuba phaa kwinombolo mnxeba 073 849 1740 073 849 xa sibuya phaa kwela cala lentengiso ivenkile yethu ukhona mphulaphuli ekhaya. Masibale. So ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Komkhulu Gotolmanzi, indoda emnyama, inyanga enkulu. Tshintsha ubomi bakho ngesigubhu sikamkhulu sempumelelo. Buyisa imfuyo yakho elahlekileyo.
Lungisa umtshato wakho, isiphondo somsebenzi, umkhokha webhizinesi, imbiza zoomama nezootata, imbiza yebekelo, imbiza yomntu oxhuzulayo, isiphondo esikhulu, umenzi wezinto zenzeke, umthi wentlantla newemali, qinisa umzi wakho okanye imoto yakho, umthi wokususa isimnyama, ucotshe isilwane, ikhombo yegambling, isiphondo sokuzikhusela, isiphondo somsebenzi, imbiza yedliso, imbiza yephansi, imbiza yomntu ofuna abantwana, kunye nokunye esingakubalanga. Ndwendwela ikhemesti kamkhulu Godolmanzi kuKomani, kwanumber 32 Katkat Road, next to Nando's, okanye Indwe, Woodhouse Street, backstage Endwe edolophini. Ngeenkcukacha ezithe vetshe ungafowunela kwezi nombolo, kungenjalo ushiye WhatsApp kwa-076 195 2083. Umkhulu Godolmanzi yindoda emnyama. Season ye-graduation, uStrauss of Queenstown ukhona. Ivenkile yakho yezixhobo zonke ze-graduation ozidingayo. Nokuba uzawube uthweswa isidanga eWalter Sisulu University, eFort Hare University, okanye eLitha College, ivenkile yakwaStrauss inezixhobo zikanokutsho ezigqibeleleyo ezikwenza ukhangeleke kwaye uzive ngcono ngosuku lwakho lwe-graduation. Ukusuka kwiminqwazi ye-graduation ukuya kwii-gowns, sinazo zonke kwaye zikumgangatho phezulu ngamaxabiso afikelelekayo. Suba nexhala ngokubhatala ngexesha elinye, sinayo i-lay-by. Ndwendwela uStrauss of Queenstown namhlanje sikuncede ubhiyozele usuku lwakho olukhulu. Strauss of Queenstown, where service is a pleasure. Alright, nanso ke indlela sabuya ke kwicala lentengiso. Imizuzu yethu masiyenze ibe ngamashumi-26 phambi koba sitsho sithe yethoba intsimbi. Siphethe amathongo, sihlalutya amaphupha, mphulaphula efukani community radio, nto ke leyo sawuyenza kwelezibini kwenye iveki sihlalutya amathongo. Size nezinto zakowethu ezithile ke kwenye iveki khona ukuze sibe kanti siyafundisana, ngoba zezona njongo ke zale nkqubo zezokuba ngaba sibe ke siyafundisana. Mphulaphula evukani community radio, ntshilo ke ndathi uyakulihlaba lingene emnxebeni kwa-073 849 1740, yaba ngo-073 849 1740. Mordecai Mancama kusho Msasa, ndalinephupha lona ndicelele kuwe. Ndathi ndiphupha ndixholwa ngabantu. Aba bantu ndixabana nabo, bandihlaba aba bantu. Ndabahlaba mna kuqala, ndabhabha, ndabachola, ndababulala, ndabheka, ndabaleka nabo. Kuthe gqi isilo esikhulu, esasilo kuthiwa yinkanyamba, sandifukama, sababulala bafa. Inoba ithetha uthini loo nto? Alright, Mphulaphula. Oh. yes dad, camako dad, yes, ungangena. Okay, ingaba bengicela mhlawumbe isesemoyeni or ibe-voice note. Hayi, i-voice note dad. Okay. Umphulaphula kubaluleke kakhulu ke xa phinda afukanye inkanyamba ngumuntu omhlophe lowo. Eziya zintshaba zakhe eziya. Akaboniswa ukuba kukho abantu abamleqayo, angayithathi ngolo hlobo. Kodwa uyaboniswa ukuba unesihlwele esikhulu aqine ngaso, melela ngaso, esimsindisa ezintweni. Naso nje into ezama uyixelela pha. And futhi kuvela nento yokubana ke ungumuntu onesiphiwo. Camakho Msasazi. Camako ba umazalini 073 849 1740. Mordecai. Molweni tata Msasazi, igama lam Olwethu Zwedala. Ndisuka apha eLedifre emachubeni eBomlas. Mna bendicela ubuza elam iphupho endiliphuphileyo elisithi xa ngaba uphupha izinja zisojiwe
zisojikwa ngumntu, wena ngapha ecaleni uyakhala ume nezifo, lichazwa ukuthini? Ojiwe izinja mntanam, uJoba uphupha izinja ingaze uyojiwa apha. Yena uyakhala uba ngabe heyi ndiyaqala uyimoleyo ukojiwa kwezinja. Ingabe ithetha ukuthini loo nto uba umazali? Msasazi, inobuzaza kakhulu leya. Ndiyawufuna nje bandibambe ecaleni ndikwazi ukubachazela kakhulu ukuba ke futhi ke bekuthetha nomntana. Inobuzaza kakhulu leya, ndichaphazela yena ke futhi ke njengomntana. Camago msasazi. Alright, yeah, bayawuthatha inombolo ke xa sivala. Molekhaya. Sasazi, tata umazali, ndacela nindihlalukele eli phupha. Ndisengumfana omncane apha. Ndinephupha, ndidla ngophupha ndileli nomntwana kadadewabo wam. And siyazana siqhelene kakhulu, kodwa le nto ngoku seyiba liphupha ngoku kum, ndilele naye. Silele sobabini msasazi. Siyenza ento zabantu abadala msasazi. And emveni kwako ugqiba kwawo msasazi, ukhuphela zonke ezo nto ezo msasazi. Ndizibuza ubana silele njani msasazi sibabini kodwa umntana kadadewabo ndingumntana kamalume. Ibangwa yinto loo nto msasazi. Kumzala wakho lo, kumzala wakho. Phupha ingathi uleli nomntu akadadewaba wakhe njalo nje ukubabelana ngesondo nomntu akadadewabo lo wakhe. Ingabe ithetha ukuthini loo nto uba umazali? Njengoba esetshilo wathi ungumfana omncane. Umfana omncane phaya msasazi uyabethwa, uthunyelwa ngento zobumnyama. Sisilwane sesondo esi abethwa ngaso. Sisilwane sesondo. Ngoku ke futhi ke umntu owenza loo nto ngumntu okhoyo phaya phakathi abazalana naye lo mntu lo wenza loo nto lo. Yiloo nto ke ngoku kuvela ingumntana kadadabawo. Umuntu obethayo nogadlayo ngumuntu opha phakathi ekhayeni. Ummoshela nje, ubamosha bobabini nje ke ngoku ke. Camago msasazi, bangagqibela bengasavani ke futhi. Camago bamazali. Molekhaya. Molweni tata umsasazi, noba umazali kumphulaphula eTutriya. Ndicela ukubuza apha kweli phupha. Ngoku ndisebenza kwenye ifama, kodwa ndisoloko ndiphupha ndilawulwa ngumlungu wefama ndandisuka kuyo. Ingaba lithetha ukuthini lo phupha? Usebenza kwenye ifama ngokodwa usoloko ephupha ingathi kulaa msebenzi ebesebenza kuwo kuqala, ingathi ulawulwa ngulo mlungu ebekuyo kuqala kule ebekuyo ifama sele kwenye ngoku. Camago bamazalini. Msasazi, umphulaphuli phaya ezongena kuleya ifama waye ucelile ukuba ngaba ufuna ukuhamba phaya ngaske afumane omnye umsebenzi. Ngoku wawufumana lo msebenzi lo. Ngoku ecela nawo, wacela nakumanyanga kokwabo. Ngoku wathi awucela kumanyanga kwabo wawufumana lo msebenzi. Ngoku awufumana akasaxeli ngokuba hayi ndiyabulela abantu bakuthi akukho nto ingaka efuneka ayenzile. Ukuba nje atshisa impepho athethe athi ndiyabulela, akho nto yakuxhela neyakuthini. Eyokubavula umlomo nje athi ndiyabulela uba ndiphinde nandifaka kwenye indawo, noko andibulawa indlala. Camago msasazi, ngoba kunezinto ezithembisile wathi uzawuzenza xa efumana umsebenzi. Ngoku ezo nto akakazenzi, kodwa ke ngoku makavula umlomo athi ndiyabulela. Camago. Camago tata. Molekhaya. Wemnqongo, ndicela ubuza Ntsundu nakuba umazaleni, ingaba kuthini ukuphupha umakhulu wakho umphuphe emile phezu kwakho ekujongile njengathethi? Elinye liyabuza, aphinde abuze kwelinye uba kutheni okanye kwenzeka ntoni kum. Icela uba loo maphupha ngaba athetha ukuthini. Enkosi msasazi. Umpile umakhulu emathongweni akathethi, uyakujonga nje uphinde umthonge ingathi uyakubuza uba ngaba kwenzeka ntoni kuwe, kwenzeka ntoni apha kuwe. Utsho lo mphulaphuli ingaba thetha ukuthini uba umazaleni? Camago tata. Msasazi, umphulaphuli phaya kukho izinto ezingamhambeli kakuhle ncam ngenxa yobugwenxa obuthile ngakwicala lakhe. Makaqale alungise obo bugwenxa obo ngakwicala lakhe ngoba ezo nto ziyamvalela. Ngoku umakhulu ezomvelela loo nto leyo zizihlwele ezokuqala eziya, zizihlwele ezikhulu eziya ziqale zivele ke ngoku kakhulu ezi zizikhukukazi eziya zivelayo. Ngoku zizomxelela uba ndoda lungisa ezi ndlela zihamba ngolu hlobo ukwenzela into yokubana zizokwazi into zakho zivuleke. Xa ungenzi kanjalo ungazibona usengxakini. Camago msasazi. Camago tata. Molekhaya.
Amangutata umsasazi. Bulweni. Kwiintsuku ezidlulileyo ndiboniswe ndisehla kwendawo engamafusi ndisiya Emfuleni. Xa ndifika phaa kukho idama elikhulu phaa elikrazukileyo elidabukileyo. Ndafika ndalivala ngefotsholo. Emveni koba ndilivale ngefotsholo laphinda ahamba amanzi apha kuloo mfula phezu kwalaa ndawo ndiyivalileyo. So ke ngoku la manzi afani nala wedama mdaka, ancwenkile aklini. Yebo, ndicela ukubuza ke tata umsasazi, ngaba lithetha uthini elo phupha? Enkosi Mphulaphula. Nkosi Mphulaphula, camakho bamazaleni. Msasazi uMphulaphula phaa makaqine kule nto acinga ukuyenza okanye kule nto ayibambileyo, makaqiniseke kuyo ngoba izamthatha imbeke kwelinye inqanaba elihle lobomi. Makaqine kuye azibambe zozibini angashingi ngoba kuyabonakala phaa ngaphambili, phaa phambili phaa kuluhlaza. Camakho msasazi. Camakho Jwarha, Molekhaya. Molweni tata, ndicela ubuza, xa uphupha umntu owayeswelekile, umphupha oko eswelekile, uzabakho isingcwabo sakhe, ukho nomakhulu wakhe owayeswelekile ehlele enxibe into ezimnyama esofeni. Camakho tata, camakho bawuJwarha. Msasazi, kuyacaca uba uMphulaphula kulaa ndawo ubona bathi bambekayo yena umoya wakhe awukadibani, umoya wakhe awukadibani nezihlole zakokwabo. Azange ayofika kokwabo adibane namathonga kokwabo. Ekungenzeka ukuba zizinto ezihambisana nemithwebulo ezo. Ngoku yiloo nto ngoku ingathi akakangcwatywa. Yena ufuna ungcwatywa adityaniswe namathambo akhe, zange adityaniswe namathambo akhe kulaa ndawo alele kuyo. Camakho msasazi. Camakho tata, Molekhaya. Camakho Ntsundu, Camakho Ntsundu. Camakho tata. Akundibuze lapho kuba mazaleni iphupha sinikwa imali, le mali ingamaphepha. Ndinikwa le mali umama esithi le mali ingamaphepha. Uyakhatha lo Mphulaphula. Alright, tata uzama ingaba lithetha ukuthini mazaleni? Alright, Ngaba apha enxiba yethemba. uthonga umama khe ongasekho ingathi umnika imali engamaphepha njengomane emnika le mali uthi kuye le mali ke uzuyiphathe kakuhle, le mali uzuyiphathe kakuhle. Ingabe ithetha ukuthini loo nto bamazaleni? Uthi phaa umama wakhe phaa makangacingi into ubana unendawo ngakuyo okanye umbambile ngentliziyo okanye yena mamakhe akamnikeza intlahla. Intlahla wamnikeza kudala, qha ingxaki iphaa kuye kukho izinto zobumnyama zizoqala ke ngozibonakala ezi ntlahla. Okwaloku nje esanezaa zinto zobumnyama zimvalileyo, izabonakala ingathi intlahla ezi akazinikezwanga ngumama kodwa emnikezile. Camakho msasazi. Alright, umane uqhawuka ke bawumazaleni, umane uqhawuka ke ngoku kwekho ngobe sisasiza kakuhle kangaka nabethuna. Bawumazaleni. Bawumazaleni yandiva tata? Bawumazaleni. Ndiyakuva msasazi ngo. Okay. Ndiyakuva mngqongo, wena undiva? Alright, ndiyakuva ke ngoku uke waqhawuka kodwa ke ndiyakuva. Make siphinde sikhangele omnye umphulaphuli ngapha. Molekhaya. Molweni msasazi, ndinguyanga Qaqelwa apha eKomani. Mna ndihlala ndiphupha ndisesikolweni oko. Kodwa isikolweni ndasigqiba 2019 oko ndihlala ndiphupha ndisesikolweni. Enkosi. Hayi Yanga, ngumntu omhlophe wena. Ngumntu omhlophe Yanga ngoba uphupha usesikolweni. Ngumntu omhlophe Yanga.
Unobizo Yanga. Masijonga omnye umphulaphuli into yokuba ngaba yena ungena esithini nakho linye icala. Molweni ekhaya. Molweni station. Molweni. Tatomncinci. Ndingumphulaphuli. Iphupha ndibona intombi yam ephilayo. Ingathi iphethe isuitcase imile ithi, yho idiniwe yona ngoku. Ingathi yona ithi idiniwe. Ndothuswa yiloo nto ithi idiniwe ndaqomba ndiyoyika ndasuka ndothuka. Cela ukwazi uba ithetha ntoni naloo nto. Intombi yam ephilayo, iyaphila, ndingumama ongenamyeni waswelekelwa ngumyeni, ndincedwa yile ntombi. Ithi idiniwe intombi kuyisaphila uthi phethe isuitcase yasuke yathi hayi ndidiniwe mna ngoku. Idinwe into naba umazaleni. Thetha ukuthini lithongo kamakho tata. Msasazi ayiyo leya intombi leyitshoyo leya uba idiniwe, uzodudiswa zizinto zobumnyama. Kunabantu abamzamayo laa mntana lo uba mabangavani bohlukane, sendiyamhlolela ke ngoku uba ngoba ubomi bakhe babona uba babambene, and xa bengabambena kangakumbi nangakumbi izinto ezininzi zingalunga, bungatshintsha nobomi babo. Ngoku bazama ukuchitha ke ngoku loo nto leyo ke ngoku phakathi kwakhe uba makadinwe lo mntana. Njengoba engakadinwa kuba kunemizamo yabantu abenza into zobumnyama uba lo mntana makadinwe bagqibele bengasavani. Camakho msasazi. Camakho tata. Molweni. Msasazi Nthonga, apha sibanintsi kho abantu abambatha amahiya, kubekho umntu othi kum masambeni siyeni. Ndithi ke mna kayikhanimeni sayothatha eyam induku, thathe iswazi lam. Xa ndingena endlini ndibone oomama bayi-2, omnye unxibe iinto ezibomvu, omnye unxibe ezimhlophe, imibhaco emhlophe. Ndifike ndiguqe kuloo mama ezibomvu ndithokozise, ndithi thokoza, ndibe ndiguqile ndithokozisa, ndiphelelwa nangamandla nokuthetha. Kuthi kusenjalo ke ndothuke, ndiphupha kabini ndiphinde ndaphupha nakomnye umama nakuye lo mama ndithokozisa. Ndicela ubuza uba lithini elo phupha msasazi. Nkosi msasazi. Right, camakho ba umazaleni. Msasazi, umphulaphuli phaa unesihlwele somntu ongumama esiphilayo phaa kuwo. Ngelinye ixesha uyakwazi uba ngumntu ongutata kodwa onesihlwele somntu ongumama. Ngoku loo nto leyo ke ngoku ibonakala nakwiimeko ezinje, nokubonakala ke futhi ke njengoba ethokozisa kanje. Kukho nesihlwele samandawo, kukho laa moya kuthiwa ngamandawo okanye ezaa sihlwele kuthiwa ngamandawo, nazo uziphiwe ke umphulaphuli phaa, unalo nolo bizo lamandawo. Camakho msasazi. Amakho ba umazaleni apha emnqobeni sakujonga ke mphulaphuli 0738491740 iyawuba ngu-0738491740. Sikuve ungena esithini 10 kwabajike imizuzu leyo eshekileyo phambi koba sitsho sithi ethoba Facebook andazi ke ingathi avule kufacebook wam kodwa ke napha kuvukani community radio ndiyazama into yokuba ndiyojonga into yokuba ngaba akukho mphulaphuli. Alright, bakhona bangenileyo apha mani bafunde. Umgidi Njankulu, camakho msasazi, ndiphupha ingathi ndibona iplastic emnyama phezu kwengcwaba lewele lam. Xa ndithi ndiyayisusa kusuke kuvuleke umngxuma omde kweli ngcwaba, isuke iyotshona ezantsi kwalo mngxuma le plastic, ndoyike ukungena ke ngoku. Ingaba litsho ukuthini eli phupha? Kutsho Umgidi Njankulu. Camakho ba umazaleni. Msasazi, lisetyenziwe ingcwaba lewele lakhe eliya, ekuzawuhamba igqibeleni loo nto leyo iphinde ichaphazele naye ngoba amawele ngumntu omnye. Ngoku laa nto yenziwe phaa kwelaa ngcwaba yoba lisetyenziwe izawuphinda imchaphazele naye ngoku. Yiloo nto ke ngoku uvela laa plastiki ke ngoku ebumnyama uba ngoku ke bafuna naye alilandele. Camakho msasazi. Right, Venineliseka Mgcina Tshabile, camakho mnqongo nawe tata, bendicela ukubuza ukuba xa uphupha usesikolweni ze xa siphuma isikolo uleqwe ngabantwana ngebhozo, ndibaleke ndimane ndinkqonkqoza ematyotyombeni ndifuna ukuncedwa ndingavulelwa, ndide ndivulelwe kwelinye sendincamile ngumntu onxibe iintsimbi ezimhlophe. Lithetha ukuthini? Camakho ba umazaleni. Ngala wakho tata, ngoku lihamba nomndawo ngoku.
Bendifuna ukutsho. Hamba nomndawo ngoku. Okay. Hayi libizo mphulaphula injalo nje kunolabizo lomndawo. Lelabizo lomndaweli lilapha kuwe. Alright, Nande Mpande sicamako mnqongo ngicela undibuzele apho kuthetha ukuthini ndiphuphe ndilele apha ekhaya ndivuswe ngumfana endandifunda naye eprimary. Kodwa yena lo mfana sewasweleka. Athi lo mfana, hayibo mfondini, yintoni ube uzingcolisisa ube ungayi esikolweni, uyangxola utamkhulu wakho kule ndlu. Hayi ke ahambe emva koko kuzongena umakhulu andivuse abuze ngumginqi wantoni lo ungaka xa ndijonga phaa ngaphakathi kulo mginqi, okay, kukho amasele amakhulu athi xa ephuma kulaa mginqi aphume engamatakane wegusha. Alright, camakuba mazaleni. Msasazi naye umphulaphuli pha unobizo, kodwa ke kuyabonakala uba umathidala ukwenza ulandela ubizo lwakhe, kodwa yena sekalindiwe ngapha. Yayiloo nto ke ngoku phaya kuvela nempahla emfutshane, sekalungiselelwe kuvelwa nelinto lisele eliya nesele isihlwele ke esiya sisihlwele zizihlwele zasemanzini eziya. Camagu msasazi. uHenry ingayisicamaku tata, ngicela ubuza, xa uphupha uqhuba imoto endala emsebenzini engasahambiyo ithetha ukuthini naloo nto? Camaku bamazaleni. Kuzawubakho imeko engazukuba ntle phaa emsebenzini msasazi, kodwa umphulaphula azazibambe ziqine, ngoba uba uzibambe zaqina ngendlela efanelekileyo ayingekho imenze nto loo nto leyo, angashiyeka, angasala esaqhubekeka esasebenza yena. Camagu msasazi. Molweni ekhaya. Molweni tata umsasazi, ndingumphulaphuli. Ndicela ubuza, xa uphupha amazinyo wakho ephuma onke ngathi uye watshovwa ndiwakhongozela, ihlahlali ndingathi ndiphupha ephuma, kodwa njengoba ephuma ndiyawakhongozela, ndiyawatshova ndiwakhongozela. Inokuthetha ukuthini? Amazinyo ingathi ayaphuma wonke. Camaku bamazaleni. Sisiyaca msasazi. Sisiyaca esiya. Funeka umphulaphula esenzelwe, kodwa ke xa zonzelwe isiyaca yilaa ntambo inkulu. Kodwa ke funeka uqale kujonga uba kungasukelwa laa ntambo inkulu, kungakhange kuqala enzelwa laa ntambo incinci, ngoba into yokuqala laa ntambo incinci. Nalapho ke ngenye ixesha ke funeka kujongwe naphaa kwiintonjana, zonke izinto zakhe wazenzelwa ngendlela na, wazenzelwa neenkobe zakhe. Ya, kodwa ke yona intambo enkulu, kodwa angavele asukele kwintambo enkulu, makuqalwe emva kusibhekwe phambili. Camagu msasazi. Camaku bamazaleni. Molweni. Molweni tata umsasazi, ngumphulaphula apha eNgcobo. Ndicela ubuza, xa uphuphe utata womntana wakho owaswelekayo ube ungazange umphuphe okokoko wasekayo, and ke ngoku umphupha lo mntana ezokoluka apha kuJuni, inoba lithetha ukuthini? Phupha utata womntana. Ngathi uyangena apha eyadini apha ekhaya. Phupha utata womntana owaswelekayo, ungabe ithetha ukuthini loo nto? Zange ndake ndamphupha ke lo tata lo mntana, ndiyamphupha ngokungathi ungena apha ekhaya injalo nje lo mntwana uzokoluka apha kuJuni. Ingabe ithetha ukuthini loo nto? Camaku bamazaleni. Msasazi manisose ndimhlolela umphulaphuli, ndimxelele uba kwenzeka ntoni na. Uba umyeni wakhe lo ongasekhoyo uthini na? Uthi umyeni wakhe lo ongasekhoyo njengokuba eza kwelusa unyana ngoku, azange amelusi engekho umntu waphaa kokwabo ozawumela yena njengotata wakhe. Nokuba ngaba akusetyenziswanga siko lakhe utata lo, uba kubonakala ukuba zange batshate, noba kunganwanga, kodwa ucela uba kubekho umntu ozammela ozawube khona xa kuza kweluswa. Uthethe kakuhle umphulaphuli, wasinikeza nomkhombandlela uba unyana uza kweluka. Camagu msasazi. Molo ekhaya. Molweni mnqongo. Molweni. Bendicela undibuza lapha kutata Mazali, xa uthanda uphupha udutyulwa but awude ukhanye, ingaba ndithetha ukuthini? And elinye lesibini, uthanda mnqongo uphupha usabelana
esondo ithi ayandichaphakela loo maphupha. Ingaba thetha ukuthini? Phupha udutyulwa kodwa uduchanwe uphinde uphuphe usabelana ngesondo. Athetha ukuthini la mathongo bawumazaleni? Msasazi ndihlolela yena umphulaphuli ke ngoku nalo eli thongo lakhe lifuna uhlolelo. Angacimba ngexesha sesilwane kanti ayisosilwane, sesasihlwele somndawo. Siyathanda ukwabelana ngesondo naso esihlwane ngenye indlela esiziveza ngalo njengapha komphulaphuli. Ayisosilwane kodwa sesasihlwele esiya nalaa nto uphupha edutyulwa sesasihlwele esiya samandawo ngoba siyathanda ukuza ngezikhali nangokubelana ngesondo. Kodwa ke lukhona ulwabelwano ngesondo oluhambisana nesilwane, lukhona ulwabelwano ngesondo oluhambisana nesihlwele samandawo. Camakho msasazi. Camakho tata, molweni ekhaya. Molweni msasazi, ndingumphulaphuli apha eKomani, ndlovukazi. Nqongo, cela undibuzele, ndinephupha mna elindihleleleyo. Ndisoloko ndiphupha ndisebakhwetheni ndingumkhwetha. Kodwa sendoluka kudala. Ngoku eli phupha liyandiphindaphinda. Khandibuze lapho kutata amazaleni. Ungumntu omhlophe wena. Kawuba uphupha usesikhwetheni ube ungumntu olukayo. Thetha ngobizo apha kuwe. Ungumntu omhlophe mphulaphuli ba uphuphe ungumkhwetha usebhumeni kodwa uyindoda lo bizo elo mphulaphuli phaa eNdlovukazi. Alright, masijonge omnye soyivala bawumazaleni inkqubo molweni. Okay. Eyi bethuni baske babe banintsi ke babe nje abaphulaphuli baske babe banintsi babe nje. Molweni ekhaya. Hayi msasazi, kuhle kunjani msasazi, ndihleli nje ndiphupha into enye. Oko ndiphupha ndisesikolweni. Andiyazi kwenzeka ntona, ndithi phupha ndinxibe isheti emhlophe xa ndisesikolweni. Uthini le? Hayi ayingawam ke ngoku nayo libizo liyafana neliyana mphulaphuli, liyafana neliya umntu omhlophe ubizo bowuphupha usesikolweni. Masive omnye umphulaphuli ngenesithini siza kuyivala ke inkqubo mphulaphuli eVukani FM. Molweni ekhaya. Molweni tata msasazi. Molweni. Ngumphulaphuli apha ecala. Ndicela ukubuza, kunephupha imali endihlupha, ndiphupha ndisemsebenzini, ndandisebenza i-security kwenye imine. Ndimana ndiqhuba nemishini yakhona ke i-dump truck. Ngoku ndinokumana ndiphupha phaa andisasebenzi khona, ndandiseGoli ngoku. Ndinokumana ndiphupha phaa ndikule mishini ndisebenzisa le mitshini yakhona. Ukhona phaa ndisemsebenzini phaa ndisebenza phaa njengabanye abantu njengomsebenzi uqhubeka ngendlela ekuhleli uqhubeka ngayo. Cela ukuva uba ingaba ithethe ukuthini na loo nto leyo tata msasazi. Alright, enkosi kakhulu bamazaleni basimphendule tata siyivale unondaba selengxakini kucacile msasazi, umphulaphuli phaya zange axele ubuya kwakhe eGoli, waxele kwababulele athi ndizowubonga uba sendibuyile. Abaphulaphuli mabasibambe kulaa nambara ithi 076 075 9355 076 075 9355 063 182 6858 063 182 6858 063 182 6858. Busuku benzolo msasazi kuwena kubaphulaphuli camakho. Camakho tata busuku benzolo masimbambe njalo ke uba umazaleni kweliya icala lengaphaya siyabale